Hey, Shonan tur kon ta? Felis anochi. Welkom, bon bini ku nos aki riba plataforma Entrevista ku. Kontentu ku nos por ta den bo kas un bes mas. Nos a kaba di terminá e programa di Farándula. Anto awor di aki mesora nos ta kontinuá ku nos próksimo programa. Mi bisa mi ta kai bèk den mi kos. Mi ta kai bèk den mi straatje, wanneer nan ta bisa. Pasobra nos ta ban bèk den e parti di polítika i kontentu ku nos por tin un dama mas, un yu di Kòrsou mas ku a postulá su mes pa ta riba lista aki na Hulanda. Sin mas, esaki ta un kos ku nos ta apresiá. Anto p'esei nos a disidí ku nos ta ban krea espasio pa nos por kòmbersá kuné tambe, pasobra ta nos hendenan, anto nos tin ku sostené nos hendenan mas ku klaro. Promé ku nos kuminsá, promé ku mi yama mi kolega Henry bon biní pa e ta huntu ku nos, nan mi gradisí Luigi van Eijten tambe ku ta tin e programa Basta Nos Ke Felisidat, nan mi wak ta ke ta trata Basta Nos Ke Felisidat pa nos pais, un tremendo programa. Mañan mi kuminsá anunsiá ora ei loke nos tin mañan ku Dios ke. Mañan ku Dios ke, Lio ta bai tin manera semper su bijles di djasabra. Lio komo un dosente djasabra setor di Hulanda, dos or di Kòrsou, ta tin af ta dirigí e programa It Takes a Village to Raise a Child. Anto den e kaso aki Lio ta bai atendé ku redaksie, ku lidwoorden, verleden tijd. E kosnan simpelnan ei, mi ta bisa training di evo-toets. Ami ta gusta yam'é palabra ku mi a lanta, palabra ouderwets hulandes, bijles, lokual ku Lio ta duna tur djasaba riba nos plataforma. Sigur un programa ku mi ke pa bo stimulá mas hende pa wak, mi ke pa bo pidi mas hende pa tene un bista wak e programa aki. Pasobra hopi bia por nan ta wak e live, pero despues nan ta wak e bèk. E ta un programa ku nos tur, pero nos tur ta siña i bo sa haña un refreshment for di dje. Meskos tambe mañan ku djasabra nos ta bai tin despues di Lio Once a Cup Always a Cup ku nos amigu Angel Petronilia, programa ku ta hasi un estrago. E programa aki rònt islan di Antias ta skucha e programa aki, ta sigui e programa aki pasobra Sí, ta volg e programa aki, enton mañan ku Dios mi sa sigur lo bira un programa sumamente interesante. Awe ya a test ku meneer Koja kaba, anto pendiente pa meneer Wing tambe por keda kla. Wing su internet tabata un poko laf, pero Angel ta hasiendo tramitenan pa asina e por tene mañan ku Dios ke tambe den programa. Ja Domingo, Wake Up Miss de Coffee, ku Leo, Siviana, Angel i tambe djadumingo nan tin Stephanie Liz. Si mi mencioná otro bes, sorry. Yerba te bibi un parlamentario kla ku ta parlamentario Calmes, anto nos ta pendiente pa wak si nos lo por haña un parlamentario mas tambe huntu ku nos. Mi ta yanda un señal aki nan ku nos a kai afó riba Facebook. Riba di pará kos ei. Na mi wak si mi por hasi e adaptashon nesesario wak si nos por subi bèk riba Facebook promé ku e programa ranka sali kompletamente ora ei. Na mi wak si el a bai. Anto asina nos hendenan, ok, si nos ta bek, mende nos hendenan por wak nos bek riba Facebook. Laga mi yama bon bini ora ei na kolega Henry Isenia ku tambe ta huntu ku mi. Henry, kon ta ku bo? Hermano, felis felis anochi pa bo. Un felis tardi pa nos hende na Kòrsou, un felis anochi pa nos hende aki na. Bo sa bon, mi ta masha kontento ku bo, paso bo tin bo programa Yòn di Farándula. Bon ta invita mi, bo ke mente hende bieu mi ta, pero no ta nada. Sí, sí, bo sa, ai mi ta papia, papia ku hende, mi ta bisa nan ku mi ke un hende mas hoben mene ta Shirley asina ei, pa por hasi programa ei, pasobra no ta mi, no ta mi kos no. Sí, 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 sí. Kada, kada, kada kos ku nan kos. Si mi ta lora den dje, mi ta tene kabes riba awa, pero En ta mi mundu, bo comprende? Mi ta respeta cada kende na mundu. Dus si nos haña un un hende ku mas dinamismo, mas a manera ami por lanta bisa bo ku polis debe cada enter 35 mil euro p'esei nan a perde autonan di huur ku nan tabata tin. Eso Sa sí. kos asina, si, kos asina. Ami por bira man. Bo manda, bo manda un kos den chiki ei. Si, ami por bira man bisa bo, por ehempel, ku dia 14 di febrüari ta tin un reunion ku AMAC i tambe Ministerio di Onderwijs kaminda ku a pone hopi bèrdat dilanti di AMAC, anto p'esei nan a keda ketu pa festival di tumba. Ta kosnan ku ami ta dominá. Wowo Ken a será. bisa Amak? Nan a puntra Amak unda tur e plakanan ta? Si. Nan por a bisa? Juist, bo comprende ke men di pero mi mester un hende ku por hasi kos i den e mundo di farandula pa huntu ku Sheril nan nan dirigi e programa di farandula ke men di si tin un hende ku ta kla pa e koi aserka nos libremente bo no mester ta Bo no mester ta versá den komunikashon. Tu nos, nos, No, nos ta no. guia bo, nos ta guia bo, bon wòrdi. Nos ta Pero, guia bo, pero, nos siña bo proseso ku pa kana. Awe tòg nos tin un, manera bo bisa, back to business. Sí. Nos tin un, un polítiko Mhm. ku ta pone, a pone su mes disponibel, pero ta bon pa e splika ora ku ora e subi pa gemeenteraad Sí. plus pa wijkraad. Ke men un Correcto. kombinashon ta bon pa splika kiko ta e diferensia i kiko ta e kosnan pa yega einanan, no? Anto mi ta kere um, um, nos ta bay papia hopi tambe di um, e área kaminda e ta konsentrá ku ta Rotterdam Zuid, ku tur e barionan espesif, espesialmente um, Vrijwijk. Me lo bira sumamente interesante, sigur e parti di nos yu di teranan ku ta konsentrá en grandemente den e área ei, um, ku hopi problema, anto ta bon pa nos por papia over di dje i mira kiko e ta pensa i kiko e ta para p'e i kiko e ta mira komo solushon den, uh, den próksimo añanan. Sigur. Laga nos yama ora i bon bini na señora Mavis, ku ta nos invitada di awe. Mavis, kon ta bai? Welkom serka nos. Sí, welkom. Danki. Sí, contento ku nos por a, nos por tin bo den programa, pa nos mas rekonosí un tiki mas ku bo. Um, anto asina tambe konsehá nos hendenan i stimulá nos hendenan pa sali bai vota otro siman próksimamente. Elekshon ta otro siman aki na Hulanda, djes kuater, djes sinku, djes seis si mi ta ekiboká. So nan bo mester, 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 mester bai vota. Anto mi ta konfia ku bo ta skohe un òf otro yu di Kòrsou pa bo por vota riba dje. Si bo san ku bo san indulgensia, primero nos kuminsá awe maña un komunikado di um, ami wak unda mi tene di Gwendel Mercelina. Anto riba e komunikado aki tin diferente yu di Kòrsou ku ta riba lista. Mi ta busk'é un rato asina aki. Um, mi ta busk'é un rato asina aki modo ku mi por kompartié ku nos hendenan. Loke mi ta nifiká, anto asina mes, segun ku nos a post e komunikado aki, a sali mas, mas um, Yu i teranan ku ta riba lista. Ku ta riba lista, ke men di. Esei ta nifiká ku nos tin, nos tin opshon pa skohe aden. I men ta kasi imposibel ku bo ta bisa, oké, um, bo ta Ku bo no ta identifiká bo mes ku un hende riba lista. Juist. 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 Um, na mi wak, e parti aki dje komunikado, si mi ta ekiboká, ta bisa esei. Mi ta kue un rato asina aki mi dilanti, di forma ku nos a pone pa nos hende na wak. Bo tin Jordania number dies D66 Rotterdam. Bo tin Kentville number 33 na GroenLinks. Bo tin Brenda Eman, Eman Hassel number 10 di CDA. Um, bo tin Chanela Dorset, Dorset number 9 di Hendrik Ido Ambacht. Charlie Hermelijn number 10 na Bijeen na Amsterdam. Dylan Romeo, dje sinku, D66 Den Haag. Mandy Velesma, Mil, Velesmil. Vilasmil, Vilasmil. Vilasmil, nummer ocho, aya na Den Haag, riba li CDA. Dietrich de la Noy, dje sinku, li CDA, Sittard Gelen. Hera Dijk, si Hera Dijk, nummer 6, na D66 Delft. Bo tin Leroy Lucas di GroenLinks, Isaura Carrillo, Carrillo di Denk, anto awe nos ta ban kombersá, Wendel no konosé probablemente, awe Wendel lo ser konosí kuné tambe, ku ta Mavis, ku ta number kuantu otra be? Ami riba lista di CDA na pa um, gemeenteraad. Sí. Mi ta para numero 13. 13, sí. Anto pa e wijkraad mi ta para riba numero 12. Ok. No. Ok. Interesante. Mavis, bo por, bo por splika inmediatamente e, e verschil entre e, e dos uh, um, um, kosnan ku ba, ba bisa? E gemeenteraad ke wijkraad, ki te verschil? Mi ta, mi ta kuminsá ku wijkraad. Ta un Ok, ja. ku nan a trese den barionan pasobra antes tabata tin gebiedscommissies i esei ta inkluí ku bo ta tuma responsabilidat pa tur e barionan ku ta kai bou di Feyenoord. I hopi bia e barionan ta asina grandi, por ehèmpel den Vreewijk mes tin 7000 hende ta biba. Bo no ta konsiente tur ora kiko ta pasando den e otro barionan. Anto so kuater aña pasá nan a kuminsá ku e sistema pa nan wak kon lo ta ku ora nan skohe pa hendenan ku ta biba den e bario pa nan mes dirigí i wak kiko problema tin, anto bo ta bira parti di gemeenteraad, anto einan bo ta duna e problemanan ku ta ku ta surgi, bo ta trese nan na altura di lokual ta pasando, anto pa nan bini ku e solushon. Ok, pero parinan, un wijkraad tin ku meld su problemanan na unda? Gemeenteraad of nan mes tin nan potje pa los nan problema op? Kon esei ta? Un wijkraad tambe tin un potje di basta mil euro. Anto laat nos bisa ku tin inisiativanan pa bario. Por ehèmpel, un hende ke pone un fiesta òf hasi algu pa nos hendenan, e ta pidi un, e ta hasi un pedido riba e potje ei. Anto nos ta konkluí ku e kos ta algu ku lo trese hopi hende den bario pa tuma parti na e aktividat. E ora ei laga e kos bai pasobra tin hopi sèn, pero lokual mi ta mirando awor aki ku nunka mi ta mira ni un aktividat kasi di nos yu Kòrsounan òf di Antias ku ta pedido riba e pochi. Tur kos ku nan ta hasi nan ke hasi riba nan mes forsa, pero ta yen di sèn tin pa hasi uso di dje. Anto esei mi por yuda kuné. Ok, pero, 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 um, e wijkraad e tin e mesun um, verantwoordelijkheid manera un gemeenteraad ku ta kobra gemeentelijke belasting pa un stad, pa drecha kaya, noem maar op, kon e wijkraad ei ta hasi regla su kosnan di bario. P'esei mi ke sa na ken e tin ku mèldu e ora ei pa kosnan muchu mas grandi. So bo a papia di e kosnan soshal, uh, organisá algu, pero mi ke men e kosnan struktural ku un mester sosodé den un bario. um, borchi kaya of, of stupi, noem maar op. Esei ta bou, esei ta kai bou di gemeente. Ok. Di instituto ei, pero por ehempel, un hende ku kasi un uh, pedido pa un kos den bario, e por hasi e pedido te ku 10.000 euro. Mil flor, ja, Anto, ok. Ok, anto ora bo subi esei, bo tin ku bai hasi e pedido via di gemeenteraad. ok. Ok. Pero a mi ta spera ku den wijkraad hopi antiano ta bira konsiente di esei, ku tin potjes ku nan por hasi pedido riba dje ora nan tin ke hasi un aktividat pa nos hendenan. Pasobra bo mira rond bo ta mira solamente ta turko, marokanonan ta hasi aktividat pa nan hendenan, nos hendenan tur kos ku nan ta bay hasi nan ta hasi riba nan mes forsa. I esei no mester, tin sèn pa hasi esei. O kiko esei ta? Falta di konosementu? Of Sí, bo esei ta bo ta falta di sinti ku nos hendenan a hopi leu fe politika aki na Hulanda? I Sí, sa pasobra kon mi e tin e reglamentonan ta? Bon, ami mes tin 25 aña ta trahando e trabou aki. Mi no tabata tantu aktueel pasobra mi tabata keda sinta wak tambe ta kon e ta sinta deu E ta hopi kompliká, no? Mas un kurso tambe dos aña pa mi por bira parti di un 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 kon ta bisa un partido. Anto einan mi a kuminsá kana den dje pa mi wak kon e kos ta lora, no? Asina Kua tantu kurso esei ta ta? Un di Podemos? Kon? Kua kurso esei tabata? Esun di Podemos ku tambe hasi? No, mi a hasi na SDSR, yama Sociaal Democratisch Steunpunt Rotterdam. Bo ta hasi un kurso ku ta dura dos aña, anto den e kurso ei bo ta siña sa ki sorto di partido tin, ki ta nan meta, pero dor ku mi a sali for di un komunidat katóliko, mi a skohe pa CDA. Esei tabata e promé kos ku mi a hasi. I ora mi a kuminsá traha pa nan tras di porta, mi tabata sekretaria, mi tabata tene kontakto ku e e kon ta bisa e partisipantenan ku ta ku la agilá nan mes pa bira lid di e partido. Ka poko poko m'a kuminsá ta kanda den e partido, m'a kuminsá bira den deelgemeente m'a bira ke meni mi tabata hasi kon ta yama e kos ei mi tabata ora ora tin un vergadering anto ku hende ku las wòrdu skohé no por ami ta sali na su porvenir ami ta guia e ora e vergadering. Okay. Plaatsvervanger nan ta yam'ele. Okay. Anto Ja. nan hasi kos i basta tempu. Despues eh, mas sali un rato foi politico pa mi wak kiko mas tin pasobra tur kos a kuminsá kambia. El a bira gebiedscommissies, anto awor ke el a bira wijkraad. Hopi Wijkraad. kambio ta tin, anto kada bes ta un pilot, no? Pilot ta nifiká ku nan tin ku bai kuminsá ku un kos ku nan no sa unda ta bai para. Sí. Ah, tu me abi me Kòrsou. No, pero mi a ripará si awor aki ku e sistema di wijkraad e ta saka su fruta pasobra hendenan ku ta den e wijkraad e tur ta biba den bario. E ta mucho mas asesibel, e ta mucho mas asesibel. E ta mas asesibel. Sí. E liña P'esei mas awor kòrtitu. Awor aki ta bini 28 of 37 wijkraden rond Hulanda, na stop ke rond Rotterdam. Na stop ke sistema di gebiedscommissie, pero e kos ta inkluí si ku bo tin ku traha seka pasobra e sèn ku bo ta e vergoeding ku bo ta haña no ta kubri tur bo gastunan. Ja. Anto a la largo tambe bo tin ku kana riba kaya wak kiko ta tin ki problema tin pa bo trese esei dilanti pa wak bo buska un solushon no. Ta nifiká ku realmente bo ta bo ta serka di e pueblo, bo ta bo ta skucha kurason di e pueblo. Sí, mi ta sinti mi ta mi ta skucha kurason di e pueblo pasobra ora ku e pandemia a drenta tambe no ta tin un aktividat, hendenan no por a bini e reunionnan, tur kos a kai na awa. I ora mi di laga mi lanta un Facebook página pa mi aserká e e komunidat di Vreewijk pa nan sa kiko ta e problemanan ku tin. Por ehèmpel awor aki nan a trese pa den bario tin ku paga pa bo pone bo outo. Antes ku Sí, betaal parkeren, sí. Sí, betaal parkeren. Esei no tabata tei antes. I ora bo ta ta nos tabata Ke nos koi tin ta? Kon? Ke koi Betaal ta? parkeren ta nifiká Oh, ku ke koi ta? Ja, você, senhora Mavis, de hora que você caminha, tá biba, e tá biba bania vaca na masha leu mes. A mim E conoce na- luz y tráfico. No sin zebra pat. Sí, no sin zebra pat, pero mi conoce. No, mi bai banda nan so mi ta yami con un Pa. cuenta después di pat mobile con nan mi digo paga. Sí, pero Pero también Mavis, en ora verdad, bai nos- marche, ora bai marche na punda tambe bo tin ku paga. Sí. Sí. Ah, pero Sí. Vreewijk semper ta tin un problema ku parkeermento. Vooral den e e a mi ta mané e hanchi smal nan, ta mas hopi de kaya smal nan bo tin ku no tin parkeerplaats en eh, mi ta kòrda fe 10 aña pasá nan nan tabata diskutí pasié, pero nos no a nos no a ye social pa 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 hasié betaal parkeren. Paso um, wak bo ta crea, bo ta kibra e forsa di e bario, no? Paso ya, tok tok, no ta un bario ku bo ta bisa ku tin kasnan vrije sector, ta hopi kasnan social tin, ke men um, bon por papia di hendenan nos bisa boven middenkader, bo comprende? Pero ya, mi ta comprende eromheen tin hopi tienda, hopi lugar, anto hopi hende ta bin parkeer den en vez di parkeer den Belanse Lando mo di papia. Pero a mi Esei ta, ta a mi ta, ja, a mi ta culpa gobierno, pasobra no, no tene cuenta cu e structura di eh, eh, openbaar vervoer. Ja. Pasobra cu nan drecha esei nan no a bin pensa cu nunca hende nan ta bin biba den bario, nan tambe ta haya yu, despues yunan tambe tin cu bay traha, nan tin nan auto. Nan keda mesun cos ke cos, awor nan ta bay pone e lazo riba e hendenan cu ta biba den bario. So, ta nan ta haña falta dje problema, no? Nan no a drecha, por ehempel, awor aki, nan no a drecha kayanan ku dos outo por pasa den dje, bo mester e kayanan ta smal. Nan a laga e kos Smal. keda manera ta, Ah, anto di bo ta banda mende nan. Sí, awor nan ta bin, nan ke mende ku ta bin di tur bario otro hende bin pone nan outo para, en bes di nan bisa nan ta trese, trese un solushon, nan ta di trese um, pa paga pa bo para, para den bario. Y hopi hende ta Okay, Mavis, un momento. Un momento. Javier, bo sa una Remy nan ta tin iglesia promé? No? Na iglesia tabata banda di banda di ke e station ei? No, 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 iglesia ta den Vreewijk. Riba e kaya principal di Vreewijk, ma lubida ke kaya. Então, Pa busca me iglesia só de nan. Breepleinkerk of No, no, iglesia, iglesia cristian ku tabata tin riba e kaya principal di Vreewijk, ku ta bai sali te na te na camina e e e e kos tabata ta. Hospital E, tata? e hospital bieu. Ah, sí, hospital tampoco no tem mas. Sí, hospital no tem mas, sí. Pero Qual e hospital kaya ese pasangamento? Daniel Danut? El a bira un ku ta kore gimnasio. kaminda e supermarket ta. E Sí. kaya de supermarket. Sí. E iglesia tampoco no tem mas. No, a iglesia taba vooruit, se bira de kerk, sí, sí. Pero e, e hospital no tabata, es un di mucho que tin tras, no toch? No mucha so. No, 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 grande hospital de un a bira mas stad. Ah, ok, Es un di ok, ok, cáncer, ok. Daniel. Pero esei Sí. tambe, na no, e no tem mas. Na bashebou, na pone e tras in cas. Anto Sí. actualmente na hasiele un gymnasium, un school grandi. Sí, no? Ok. Ok, Sí. ok. Pero Pero kita bo mira, specialidad? Kita bo specialidad? Kiko bo kon ta bo bay sa, considera riba dje pa eleccion aki? Mi konosé hopi hende, mi konosé tur hende, hopi hende den bario, pasobra semper mi a traha den e kasnan di kultura. Mi tabata den e bestuur organonan di misa, di e kasnan di kultura. Mi tabata pone, mi tabatin un koro, un koro di gospel ku hopi antiano ta kanta den dje. Ke men di hopi kaminda tur hende konosé ami, esei a tabata un kos ku lo a yuda mi hopi den mi trabou. Mi ke sigui traha e trabou pasobra aktualmente tin hopi problema den bario. Por ehèmpel, mi ta ripará ku no tin nada pa antianonan. Mi ke pa e sèn ku tin pa nan por pone un sorto di get together, un kaminda ku nan ku nos hendenan tambe por bini i asina apertura nan pa gobièrnu òf nan ta yam'é bewonersinitiatieven sostené den e e kos ei. Tambe mi ta interesá pa laga tin un sorto emisora kaminda nos hendenan ku tin problema es un ku no ta gosta sèn ku nan por bai einan pasobra hopi bia bo ta haya ku ora wende ta den un situashon nan no por ekspresá nan mes den hulandes no. Anto un otro hende ku no ta komprendé e lenga ta comprende tin ora cos malo, no? No, di otro sistema. Di, e no, e no, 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 e no ta, na, na, no, no ta sinta, na no ta sinti ta ki e problema inmenso ta. I mester tin hende ku por yuda nan den situacion ei. Okay. Pasobra, Ja, mi ta kòrda kore mi mes a bin Hulanda, anto bo ta sali Kòrsou, bo bo a kaba bo skol, bo mavo, bo havo, bo ta bin Hulanda, anto ora nan kuminsá papia hulandes bo ta pensa mi, ja, bo no ta komprondé nada, pasobra promé ku bo a bin pensa kiko nan a bisa, kos a kore limpi bai laga bo. I ora bo ta den un situashon penibel bo mester tin un hende di bo mes kultura ku por yuda bo, no ke por yuda bo pa e pa saka bo pa e solushon, pa e bisa bo ki kaminda bo tin ku kana. Pero tin ku hasié den su mes lenga, depende na un kens na hasié den nan mes lenga pa wende komprondé ki ta e problema. So, fondi bo ta haña ku nan ta bisa bo masha lihé mes ku ah e kos ei lo bo maye, bo no ta sirbi pa e kos ei òf bo yu tampoko ta problemátiko. Tur e kos ei nos tin ku evitá, no? Un Ora, kos. ki ta, ki ta pone ku nos yu Kòrsounan no ta hopi den polítika aki di Bulanda? Anto, ora mi bisa hopi, mi ta, mi ta us'el kouteloso, pasobra mi mes a kaba di mustra wak di kuantu hende tin riba lista pa próksimo elekshon. Pero tòg nos ta bin dilanti hopi. Kon bini? M'a ripará ku den e lista ku bo a bisa, e menshoná e nòmber ei, ta un yu di Kòrsou tin ku ta na Rotterdam aki. Ta ami ku e, e guy ku, ke mele, Henry, No, wanta. Uh, Duer. Duer Dania. No, bo tin, bo tin, bo tin. Tur e antianonan, tur e caribensenan ta dos tin e kumiso den Rotterdam aki. Tun kos No, bo tin, bo tin esun di GroenLinks tambe ku ta, ku ta Kenville, Kenville Moedig, tambe ta di Rotterdam, GroenLinks, nummer 2. Unda ta? E nummer 2 riba lista. Wak e lista? E ta nummer 33. Aha, esei ta, esei ta Rotterdam. Sí, tambe ta, tambe ta Curaçao. Pero un tin mas di Rotterdam? No, di Rotterdam un tin mas. Ki ta pone eigenlijk ku nos no ta? Nada mas. Ta tristu pasobra mi ta mira rond di mi ku mi tin basta aña ta kore kampaña no, mi tin komo 25 aña den e partido aki. Ora mi tabata kore kampaña mi ta puntra nos yunan di tera ku bo ke vota por ehempel pa mi, nan ta bisa mi no, pasobra bo no por hasi nada pa mi. E ora mi ta splika nan ku no ta un kos mi no ke hasi pa bo stan, ora bo ta ku sinku hende òf shete hende den un partido, ku abo tin un bon idea, anto ku bo no a papia idea fo'i trempan ku e otronan pa nan komprendé ki bo ke men, ku sinku bisa òf kuater bisa ku nan no ta nan no ta bai akuerdo ku e idea ku bo tin, e kos ta kai na awa. Bo mester sa bon kon bo ta lobby, no? Den, den, den un partido. I pa di dos, hendenan ta ta basta kompliká. I e ta kompliká pasobra tin ora den e kurso bo ta siña kon bo tin ku resa beleidstukken. Anto bo no por tuma desishon mesora, bo tin ku wak bon ki ta e konsekuensia di e, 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 e desishon ku bo ta tuma. Ke men e hopi kanal tin ku kana, hopi hende tin ku wak e kos promé ku un kos yega na un bira konkreto. Un ta pasobra bo tin ku idea, ba e koi ta kla pa hasi, no, hopi proseso tin ta pasa promé ku bo yega tantu leu. Anto esei no ta trabou di wijkraad. Wijkraad ta anunsiá ki sorto di problema tin den un bario. Anto tin un manager, un manager ku ta bini for di gemeente. Esei ta analisá e problema, e ta mand'é e gemeenteraad, anto e ora ei ta bai traha riba e proseso. Ok, Mavis, ta bon ku bo splika nos nos siguidónan kiko ta e retonan òf reto no, kiko ta e motibu ku sierto barionan ta haña un wijkraad. Esei ta nifiká pasobra e ta hopi grandi, anto p'esei ta pone un un gebiedscommissie riba dje ku a bira wijkraad. Kiko kiko ta e reden? Pasobra no ta tur kaminda bo ta haña bo ku un wijkraad na modo di papia. So, Sí. Promé tabata tin un pilot, un pilot ku nase den tres bario. Esei ta nifiká ku nase na Delfshaven, un bario di Rotterdam ku tin komo populashon di 8000 hende, nase na Hillegersberg tambe tin un 8000 hende, anto na Rotterdam den Vreewijk tambe tin un shete 8000 hende. Nan a bai laga e hendenan ku ta biba den bario analisá kiko ta pasa den bario i no rond di otro barionan. Por ehèmpel, den Feyenoord, nan ta yama e bario aki Feyenoord, bo ta yaba ku shete otro barionan. Bo ta yaba ku Hillesluis, Bloemhof, Afrikaanderwijk, Feyenoord. Ke men ta yei bario tin, anto abo tin ku sa tur e problemanan ku ta biba den ku ta funki den otro barionan tambe ta bai, e ta bai. Bo mester tin hende ku ta biba den e barionan ei pa bisa bo tal kos ta pasando, pa e tene bo na altura, pero no ta tur ora e kos ei ta sali, tur hende ta druk. Ke men di hopi bia bo tin ku tuma un desishon riba un bario ku bo sa presis ta kiko ta pasando ei den. P'esei awor ki nan hasi e mas chikitu, nan ta laga bo ta den bo bario, ku bo shete ocho mil hendenan, anto den e bario ei abo ta mas na altura pasobra bo ta papia ku e hendenan, bo ta bai hasi boodschap òf bo ta kanda yega na nan kas puntra nan ta kita e problema anto. Yori nan por splika bo pa bo bai kuné den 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 reunion, anto den reunion e otronan tambe ku nan tambe ta haña ku goso un problema grandi. Nos ta skibi un advies, nan ta yama un advies. Anto e advies ei nos ta manda gemeente. Gemeente. Ja. Okay. Ja. Laga permiti mi bisa un rato asina ki shona mi te duna boso un primisia mañan ku Dios kier boso mira Darren Arnel te den komentario na awor aki. Darren tin un artíkulo dirigí riba e nos hendenan ku ta riba lista pa den próksimo elekshon. Anto normalmente nos artíkulo di djasabra ta subi seis or dje tardi aki na Hulanda, pero esun di Darren aki mañan ta un eksepshon, pasobra ta bai tin algu asina asina challenging den dje, asina Como di usa palabra challenge? Uitdagend, uitdagend. Sí, uitdaging den dje pa esnan ku ta riba lista, ke men di keda pendiente. Lo mi mand'é bo tambe Mavis via app mañan ku dje ske, pa bo lesa e artíkulo aki, anto pa wak si bo tambe ta kumpli ku e e uitdaging Exigencia, sí. mañan ku dje ske. Den esaki. Tur djasabra nos ta publiká diferente artíkulo spesial pa nos hendenan, pasobra nos tin e stèmpel ku nos hendenan gusta lesa, anto ami ke mustra ku mi ta kambi'el, nos hendenan gusta lesa. Nos ke lesa kos na tino, nos ke lesa kos bon. Siman pasá Darren su artíkulo ke el a skibi a bula riba 14,000 hende ke a lesa e kos esei ku nos. Anto tabata un artíkulo na tino. Sí. Sí, Esei mi tambe ta hasi. Mi por gusta gusta, por ehèmpel, mi ta skibi tur kada tres luna mi ta skibi un artíkulo di kosnan ku ta pasa den bario den un korant. E yama Wijkkrant, pero bon ta sa ku ta ami a skibié, pasobra nan ta pone pa dje Wijkraad. Sí. Nan ta pone ta Mavis su nomber, nan ta pone Wijkraad abou. Ok. Ok. Awor Mavis. Artículo. Pero anto mi por splika bosan tambe ta kiko ta gemeenteraad natural. Bo ya, bo bo ta kere, pero mi ta kere ta konosí pa tur hende, pero gewoon mi ta ke pa e diferensia pa hendenan por komprondé, no? E diferensia entre wijkraad ke gemeenteraad. Mi no Pero mi ke splikaba mi ainda kiko gemeenteraad ta. Mi a splikabo solamente di wijkraad. Wijkraad. Sí, pero no, no, pero sí, sabe, no, mi ta kere, tur hende ta konosí ku gemeenteraad, anto ku wijkraad, hopi hende no konosé. Mi No. sê, mi pidi bo splika kita wijkraad, pero bo por splika tambe kita gemeenteraad. Mi ta kere ya nos Gemeenteraad ta e, gemeenteraad ta e órgano ku ta dirigí henter Rotterdam. Ya? Mi meta ta, por ehèmpel, awor aki, ku mi, ku mi nos oyentesnan duna mi chèns pa mi drenta subi pa mi a traha e trabou, lo mi ke pa ami no ta yam'é institutionele rasisme no, pasobra mi ta ripará hopi bia ku ora nos hendenan ta buska un kaminda pa nan kore stage, nan no ta hañ'é, ke men nan no por sigui ku nan estudio. Pero ora nan manda nan CV tambe paden pa nan hay un trabou, hopi bia nan no ta tuma nan. I ami sa tin hopi den hopi direkshon, den hopi trabou nan ta buska hopi hende, ma ora bo nan mira un CV i nan ta skohe mas lihe pa e hulandes ku nan ta skohe pa nos hendenan. I e kos ei no ta bon. Pasobra ku e mesun CV bo bira, bo kambia bo nòmber, E ora sí, nan ke tuma bo pasobra bo a kambia bo nòmber. E kos ei no ta bon. I mi ke bringa pa e kos ei pa nan kaba ku e situashon ei. I ora bo ta riba un kos pasobra mi ta mira ku bo mira Abu Taleb, bo mira tur e otro partidonan, bo mira un marokano, un turko i nan si ta vota pa nan hendenan pasobra nan sa ke un dia ta sali na nan porvenir. I Ku no tin un hende di nos sintá un kaminda awor aki tampoko, nan no ta papia fásil tokante nos pasobra nan ta mira mi sintá einan i mi por duna komentario, no? Pero ora bo no ta parti di e formashon ei, un tin hende ta sali na bo porvenir. Nan por papia papia, kon? Sí, no, mi di, mi tin ku puntra bo pasobra wak toevallig bo ta den un área ku ku tur respet nos mester konstatá un área ku hopi di nos hendenan, anto e problema di mas grandi si bo kere den porsentahe di nos hendenan ta keda pegá den e área ei. Mi ta papiando di problema di vivienda, kriminalidat, inschrijving. Bo ta kombersá ku bo hendenan riba un forma lagdrempelig pa nan por wòrdu yudá mustra nan e kaminda. Pasobra mi ta kere, bo a papia awor di hendenan ku ta solisitá pa trabou. Ami kere bai un stap mas promé ainda, pasobra bo ta mira ku e grupo grandi ku ta bini, ku ta emigrá for di Kòrsou bini, hopi di nan ta bini den e área ei, naturalmente, den e área di hopi di nos hendenan ta biba, anto un ta trèk e otro pa keda serka dje. Anto einan tur e problemanan ta kuminsá konsentrá. Paso hopi hende no sa nan nan rechten en plichten, nan ta tuma hende, despues nan ta perde tur sort di toeslag, nan ta pone hende riba kaya, hendenan ta keda pega, nan tin kaminda di skibi, e problema ta mayúskulo, anto den e área ei. Bo ta konsiente di esei? Natural, pasobra mi ta ripará tambe ku Ora mi tabata biba na Kòrsou, por ehèmpel, un ta tin kuente bo por yega un kaminda, bo ta fia stul, bo ta fia paña, bo ta fia yei kos. Anto ora anto mi a ripará ku mi yunan tambe ora nan a kuminsá ta studia, yei kos ta drenta pa nan bai buska kas, nan ta haña muebles ku paña, tur kos pa regla nan kas, vloerbedekking, kortina, tur kos bo por fia. Anto awor, Dia ta yega ku bo tin ku bai paga, no? Pero hopi di nan no sa ku e kos ei, ora bo fia bo tin ku paga bèk. I nos hendenan tampoko no ta papia fásil, bo no ta sa hopi bia kiko ta pasando ta e porta, no? I e úniko manera pa bo por realisá esei ta Dor di tiu lugá òf hendenan ku por yuda, ku por yuda no, den situashon i basta bo ta na altura pasobra mi tin mi kanalnan si ku di hendenan ku ta yama mi bisa mi Mavis tal kos ta pasando ki bo por hasi anto ei mi ta papia ku e hende den e situashon ei anto mi ta mustra e kanalnan òf mi ta buska hendenan pa yuda nan. Manera awor ki un di e problemanan kardinal ku nos tin Mi ta kere Javier tambe sa haña yamada konstantemente. Ta e hendenan ku ta bin Hulanda bou de promesa di no bin si mi no Hulanda ta bon ora nan yega por ta nan tin nan tiki sèn despues dos siman ku nan ta kaminda nan ta ai ta sosodé ku nan por skibi mas paso manera bo a bisa e persona doño di kas a bin realisá ku e ta pèrdè su huurtoeslag, pèrdè su zorgtoeslag, tur sort di toeslagen pasobra nan ta konta su entrada ku e entrada di esun ku a kaba yega ei ku típiko snei. Anto e persona ta wòrdu pone riba kaya, hopi bia ku yu, hopi bia nan ta yega akinan tambe, nos komo korporasi no ta skibi nan pasobra bo ta haña un hende ta biba un voorbeeld di un kas di tres kamber en ya kaba nan ta tres hende den e kas. Ta bin un familia for Kòrsou di tres hende, un kas nos bisa di twintig by twintig, no por tuma seis hende. E korporatie, hopi bia den Rotterdam, e nan tur ku skibi na gemeente, ta korporatie ta duna toestemming vanwege e kas bieu, overlast, noem maar op. Anto korporatie ta ninga, e persona ta riba kaya. Bo sa ya bo konfrontá ki tipo di hende nan ta bati na bo porta. aktualmente pasobra tin hopi di situashon ei pasando. Si e kos ku ta ku nan ta bati na bo porta anto bo ta manda nan e direkshon ku bo ku nan por yuda nan paso e momento ei abo mes no tin kas ni nada ku por sali na nan porvenir no. Un kos ku bo por yuda kuné ta paña tin tiki komestibles pero ami ta Mi ta mi ta boga awor aki pa tin un emisora, por ehempel Rijnmond, pa nos si laga nos bisa dos bia den siman un sote kanal kaminda hendenan ku ta yega por a por por duna Informashon. parte di kaso ki ta pasando, nan tin ku bin no menshoná nòmber ni nada, e por ta privé tambe, pa ya bo sa ke kos ta pasando pa bo Mustra nan e instituto kaminda nan tin ku kuminsá kana pa regla e kos. Tin hopi bia nos tin hopi hende na Hulanda aki ku ta masha bon den por ehempel den sociale dienst e nan ta traha den e trabou ku nan sa bon bon kon hende tin ku kana e kaminda pa e yega na nan no. Anto tin ora kosnan por sosodé mesora pasobra ku nan ta den e kanal ei e porta ta abri mas lihé ku ora un hende straño yega pa hasi kos. Mester Sí. mi ke bo pa tin un kanal, nos hendenan por yega, yama e number ei, bisa tal kos ta pasando aki, mi tin ku hasi awor aki. Anto ku nan por bisa na nan mes lenga tambe, paso ora bo ta den un stress esei tin ora ni holandes bon por papia, no? Sí, sí, sí. Esei mi ta boga p'e awor aki. I mi Awo, ta bo bem sa, bo sa, Pero bo sa ki mi ke sa tambe, ora mi tende, ora mi tende bo sa papia asina aki den área di Rotterdam, bo partido CDA mes, kon, kon bo bos ta pa ku bo partido den, den, den Rotterdam? Nan ta skucha bo paso bo ta mas ku klaru den un minoria den e partido, pero bo ta, bo ta un persona ku un, na mi bista ku un peso, si e partido aki ta skucha loke ku bo ta, bo ta splika, paso bo ta, bo konosé e kos djaserka. Te kon leu CDA ta skucha bo bos? Bon, ya, como ke men? Ke men ora bo bisa nan den nos tin ku hasi un kambio ki nan den e kos aki no. Nan ta tende di bo? Sí, nan ta hopi kontento ku mi ta den e partido. Awor ki mes nan a duna mi chèns pa mi subi lista, pasobra ta na pidi mi, pa wijkraad tambe ta na pidi mi pa mi subi lista, pasobra nan ta mira ku nan no tin e ekspertise ku ami si tin. Anto nan ta mira ku mester di hende pa subi lista tambe pa yuda e partido krese, pa tin mas bos di nos hendenan den dje, no? Di ami por ta ta e pilar pa nan pa mustra ku nos hendenan por. B'esei mi ta sinta akinan tambe. Paso tur hende ku ta drenta den un partido ta kere, nan ta bisa hasi mira e kos ku nan por, nan sa tur kos, pero no ta esei ta e kos, nan ta un wega. E hulandesnan ku ta drenta den partido ei tambe ta un wega, hunga grandi, pero nan tampoco no sa nada. Pero esei, bo pongo, bo tin, bo pongo wega, bo tin ku sa bon ta ki bo ta papia i bo tin ku kana den e kaminda pa bo kuminsá komprondé politik. Bo komprondé? Sí, pero, pero, bo sa Mavis, bo tin hopi rason. Um, wak, um, toevallig, um, um, abi nos por papia, nos ku nos, of nos mes hendenan, ku mi ta haña sumamente importante, paso mi ta haña, ya, Mi tin un bista hopi kla riba e situashon. Nos hendenan tin un tekortkoming basta grandi den e área ei di trabou, huisvesting. Bo sa, anto mi ta haña komo ta sumamente bon ku nos hendenan por aserká polítika pa trata di yuda i kambia i pas an sierto reglanan pa yuda nos hendenan. Mi ta daba un simpel voorbeeld. Ma duna bo voorbeeld hoor di hendenan ku ta bini ku no tin kaminda di skibi. Nan ta ku yu na man. Lunes ta bai wak bo sin un kaminda di skibi bo no ta yu uitkering na bo di papia. Bo no tin un entrada. I men bo no por paga niun hende tampoko pa kere sika dje. Hende ta zwerf ta keda zwerf. Tin tin tala de kasonan ei ku ta aserká ami, tur hendenan ku ta traha den e áreanan ei, nan ta aserká pa pidi yudansa. Pero ya, bo no por yuda nan, komo ta hasi yuda nan? Òf bo tin ku tuma nan na bo kas. Bo a komprendé? Òf nan tin ku bai bèk. Dikamente asta ke paga pa manda nan bèk. Anto mi ta haña einan na nos un tarea, nos tur, no aboso komo polítiko, pero nos tur ku tin un konosementu den e materia, pa nos por duna un man. Un di e kosnan ku ami ta konsehá hopi hende bèvoorbeeld, wak un postadres ta un algu ku ta wòrdu registrá den den gemeente basis administratie. Bèvoorbeeld na Ridderkerk aktualmente a pa sierto hende a aserká pa yudansa, gemeente a bisa ok nan ta duna nan, nan ta yuda nan tijdelijk ku un briefadres. Anto hopi hende no sa e e verschil, un briefadres. Mi no ta tende bo. Ja, bo, bo mic mute. Oh, sorry. Bo, sorry, un brief adres, bo explica ki brief adres. Si, si. Mi di e verschil entre un postadres ku un briefadres, ta e briefadres, postadres bo ta registrá den gemeentelijke basisadministratie, esei ta nifiká ku bo ta bo ta bo ta inskribí riba e adres, e hende ta haña tur kos pareu ku bo, ke men e ta pensioen toeslag noem maar op, pero e briefadres, e gemeente ta daba toestemming pa tijdelijk Bo skibi na kas di picha, pero e no tin yun reperkushon pa picha. Pa den tres luna nan ta nabe pa bo buska un moda pa bo wak un vast adres, wak ku manera. Asina bo por sikiera pone bo yunan na skol. Bo sa anto hopi hende no sa di esei pasobra e brief adres no ta algu ku gemeente ta duna standaard. Ni gemeente ta dun'é mes. Ma tras den IJsselmonde nan no ta nabe. Bo wonder pero nood breekt de wet, p'esei mi ta bisa hopi bia nos tin ku yuda otro ku sierto informashonnan. Wel ta p'esei mi ta den polítika, pasobra esei ta e porta ku mi sa ta kita ta sosodé nan, ku mi por duna adviso, unda bo tin ku bai, kiko ta pasando, unda bo por kana. Te nan, pasobra mi so no por, pero No. dor ku bo ta parti di un komunidat den politik, bo sa e kaminda ku bo por bisa bo hendenan awel tal kos bo tin ku hasi pa bo yega einan. Meskos ku mi ta bisa splikando awor aki, pakiko nos hendenan ta pone un fiesta, nan tin ku buska entrada fe trempan, laga hendenan paga fe trempan pa nan kachi, kiko nan, ta mesun mester. Tin tin bewonersinitiativa, bo ta pidi bewonersinitiativa an, bo ta bin ku e programa ki bo ke hasi, bo ta haña semper kos. I den e kanalnan ku ta kana den gobièrnu tambe, bo sa e portanan, awor bo tin ku bai serka tal, bo tin ku ta, bo tin, esei por yuda bo ku tal kos, pasobra ami no por hasi tur kos, no be, ami ta bisa tur hende tambe, no bay kere ku pasobra mi ta den politik mi por yuda bo mesora. Hopi bia mi sa e kanal ku bo bay kana pa bo yega kaminda bo mester ta, pasobra pa buska esei tambe ta gosta hopi energia. Sí. A pesar mi tin e porta, mi tin e, mi tin e, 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 e background di CDA, de mi lo ma carga ku mi por bisa nan, Ja. cosa kiko tal cosa pasando, kiko mi por hasi den e situacion aki. Sí, sí, sí. Pasobra Bo huntu santa bo ta den bo keda bo so den haciendo cos pende, bo no ta keda kla nunca. CDA ta den ta den um, gobernacion municipal di Rotterdam actualmente? Sí, nan tin dios dos wethouder. Ok, ok. Ta nifiká ku bosan tin un bos kaba i bandanan awor aki. Natural, 30 aña. Sí. Kita, bosan ta premira of, of pronostiká ku boso lo krese den próksimo elekshon? Um, wak, awor aki tin hopi partido, no? I ku bo e parti tur e e e puestonan ei, bo ta mira ku tin partidonan ta subiendo ku nunka no a subi e kaminda ei. Pero esei ta nifiká ku bo tin ku parti e pòchi den diferente partido. Dus un kos ku mi ta boga p'e ta pa mas hende sigui mi, pasobra nan ta mira bo mes hende na un kaminda pará nan tambe ke yega einan. Bo ta mira un nos tin un burgemeester di Maroka di di Maroko Ta tur hende nan a boga p'e, p'e tambe ta sinta einan ku bo bay bisa mi ku bo no ta vota, ku bo no ta vota pa e partido ei, bo no ta vota pa mi, nunka nos yega na nada. Pasobra den e CDA tambe mi kes, ami ta uniko ku ta pará riba lista tambe di koló. Sa kon mi ke men? Wow. Anto e cosa ta duele mi masha hopi mes, pasobra mi tin hopi aña tra tras di porta ku bo ta mira, pasobra mi kier a sinta wak tambe kon e cosa bai, por ora mi yega einan mi ta kla prepará p'e. Kiko kiko bo a squeeze e nivel di bida den e área di Rotterdam? Koopkracht. Pasobra mi ta kòrda nos a hasi òf si un seis aña pasá un onderzoek, zeker e área di Vreewijk, Bijlandselaan, Kaminda stiekem stiekem un grupo blanku a bisa ku nan ta hopi rabiá ku e área di Bijlandselaan, pasobra si bo wak bon, Bijlandselaan min kasi tin un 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 tienda hulandes mas, ta tur tienda ta turko, marokano, noem maar op. Bo a komprende? Enton antes, 30 aña pasá, Bijlandselaan tabata the place to be, eh. Ami ta konosé pasobra mi tabata na Hulanda e tempu ei, pero mi a komprendé ku ántes Bijlandselaan tabata e e winkelstraat di Rotterdam Zuid. Mi a komprendé anto e kambio ei tampoko hopi hende ta kontentu kuné. Ya, pero Kon ta kinan asina kia e koopkracht? Hm? Kon ta Kiko asina nan kia e koopkracht? Palante, Awor palante kinan koopkracht. awor kinan ta mas. Na manera bo ta bisando esei tabata un problema grandi i awor aki nan ta bezig pa wak ku nan por trese mas sorto di kalidat den e Bijlandse landen i otro nashonnan tambe. Pero nos hendenan tin hopi potjes, tin hopi kaminda ku tin sèn pa yuda nan pa yega na un tienda, un kos di nos mes, pero nan no sa e kaminda pa kana i esei ta e problema mas grandi. Ku hendenan sa un hende pa yuda nan den e kaminda pa nan yega einana, i e resibo ta haña ku lo tin mas tantu hendenan di nos kultura ku lo kuminsá ku algu. Ku budgetering, ku tur e kosnan ku ta un kompania ta eksigí. Un merkado. Ami ke bai un tiki mas breed ku e pregunta di Henry aki no. Den CDA su partijprogramma, bosan ta pará pa yuda hende bira komersiante tambe pa entrepreneurship? Entrepreneur. Si, den e, den e área di Rotterdam, paso mi ta kere esei sigur ta lanta nivel di bida hopi kaminda. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Ta esei tambe ta mi meta ku mi ke pa ora mi ta einan sintá, hendenan por aserká mi, tuma mi number, bisa mi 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 ke hasi tal kos. Mi ta bisa bo, Eury, mi por bisa e lokèt aki bo tin ku bai, bo tin ku puntra pa tal hende, nan por yuda bo ku tal kos. Ki idea bo tin? Bo tin ku hasi un kurso pa bo yega einan òf e kaminda ku bo tin ku bai kana pa nan kuminsá yuda bo pa bo yega einanan. Pasobra aki na Hulanda ta kuenta e bai bin tienda tur kos ta kla no bo tin ku ku ta un kos di un un tienda ku ta bende komestibel bo mester tin bo higiena bo mester tin sierto papelnan pa kuminsá ku e negoshi no. E negoshi I si. gobièrnu ta yuga bo tambe pa bo lanta e negoshi e promé añanan pero bo mester sa unda bo tin ku ta. Hopi hende no sa e kosnan anto ami so Ya, ku hendenan no sa e kaminda pa kana pa nan yega na mi, nan no ta kuminsá ku e kos, nan no ta, nan no ta, nan no tin e forsa pasobra tin otro hende tambe ku tambe ta hasié ku nan por pudi bira putra. I esei mi ke pa e kos bira manera un un sneeuwbaleffect ku mas tantu hende kuminsá ku algu nan por yuda otro pa nos bai dilanti. Esei ta e kos ku marokano ku tur ku nan ta hasi ku otro. Nan ta yuda otro por nan bai dilanti dor di e informacion cu nan ta haña. Of nan ta yega cerca gobierno y bisa tal y tal cos mi a tende cu tal hende a haña, mi tambe por haci uso di dje. Nos hendenan ta hopi talentoso, pero ya, di un manera of otro mi no sa cu nan e problemanan ta pone cu nan no por subi e caminda of nan no tin e forsa of nan tin bergwensa. Den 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 área di área di Zuid ei kuminsá uh, tin hopi gruponan ku ta soc, uh, gruponan sosial welzijn, gruponan ku ta um, organisá algu, nan ta bini huntu. Um, bon ta kere a yega momento pa um, nos ban organisá e gruponan ei i join nan i, i, i pa tin muchu mas um, komo ta bisa um, richtlijnen seka nan pasobra bo sa kiko mi a ripará ku tin muchu hopi di e nos bisa e gruponan ku ta bini huntu pero tur ta hasi mes kasi mesun kos nan mes ta kompetí ku otro kaminda no ta nesesario no tin un forma pasobra hopi aña mi a mi a trata ku pa yega na un kohesi den barionan. Mi tabata acerca grupo, hasta forma grupo, ya, um, ma mi ta corda den Lombardije mes, ma, ma lanta buurtmoeder, cu Ada, cu un grupo di damas antiano. Pero dado momento e cosnan no ta cana, paso, um, nos cada un ke, ke, ke lanta nos mes cos. Anto, e cos mi tenye, mi tenye echt un, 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 un piedra di tropieso pa nos, sigur na Hulanda aki pa loke ta papia, loke ta trata organisacionnan. No tin forma ku no kon nos por ya yuda pa nos hendenan por ta mas uní i i ban traha huntu. Bon, bo sa, nos por, pasobra mi mes tabata tin un den misa Katoliko akinan mi ta tin un grupo di gospel ku mas tantu partisipante tabata di nos Antillas. Nos tabata kanta tur kaminda, asta nos a kanta pa dia ku Bill Clinton ku Desmond Tutu a bini akinan, nos a kanta ku Lou Prins pa nan. Nos tabata bai kanta tur kaminda. Sí, nos grupo tabata hopi famá, pero a yega e momento ku Bo sa ku ora un kos ta bai drai bon, bo tin ku bo tin ku papia hopi pa bo laga bo hendenan sa ku. Ku bo ta hasiel pasobra bo tin por ta e talento i ku ta nan ku nan tambe ke kuminsá ku algu bo ke yuda nan pa nan yega na nan. I di ta manera un kos ku tin ora ku ora bo ta un kaminda di un manera of otro tiene ku ta bira ya mi sa ku nan ta kere ku nan por miyon no i Ora nan, ora bo laga e kos bai pa nan bay hasi e kos a kibra e ta para bira, e ta para bira nada mas. Pero mi ta kere ku nos tin ku wak otro mas tantu den e sistema ku ora bo ta bira ku hende tin sierto talento bo ta bisa e ta bon. Mi ta bai yuda bo pa bo tambe lanta bo kos, anto ki sorto di arma bo mester pa bo sigui kuné. Pasobra ta hopi, bo por hasi hopi kos huntu, pero tin kosnan tambe ku bo ke hasi ku bo no tin e forsa pa bo mes hasié, E ora bo tin ku buska hende pa yuda bo den e pa bo kana e kaminda paso e momento ku bo ta mira ku ku e gana ta ei pa bo hasiel bo ta bo por keda den e grupo ei bo tin mester un otro arma pa yuda bo pa hasiel anto esei sosode e ora bo ta bay forma algu di bo mes anto tin kaminda tambe pa kana pa hende yuda bo bo ta bisa okay mi ta kohe mi kaminda pa mi bai einana Bo ta duna hende un man pa e yega. Mi quiere hacer dos preguntas mas ku pa mi ta sumamente importante. Un di nan ta e e problema di kriminalidat. E stempel ku nos antianonan tabata tin den Rotterdam Zuid. Mi ta kòrda antes, mi sa di antes sinku shete aña pasá nei, sigur si djabièrnè tardi, kon serio mi bisa bo no, no importa ken bo ta, djabièrnè tardi bo ta kore den bo outo, bo tin un pèchi bistí, bo por marka mi palabra ku polis ta para bo den Zuid. Antes, sigur sigur. Anto poko a poko e kos a bin kambia. Kambia. Sí, sí, nan, sí, bo sa, nan polisnan a lòs hopi for di e kos ei. Um, pa ki stempel di antianonan ku kriminalidat den bo área? Ki ta bo gevoel? Ku hopi awor ki nan sera tur bario di eh, kon ta bisa e buurt buurthuizennan, e muchanan no tin kaminda pa nan bai. Nan ta um, nan tin nan problemanan, hopi di nan tin problemanan di eh, um, na kas, ku nan no ta ke papia di dje, nan ta sali for nan bay topa otro amigunan ku um, ta hasi mal kos i nan ta gana hinka den nan den un problema ku nan no kere tabata ta, pasobra mi tambe ta boga awor aki pa nan tin algu pa nan mes, pa un buurthuis ku nan por bin hunga um, dominó of sinta ku unga bala tur kos ta gosa sèn aki riba nan no ku bo ke bai bira parti di un grupo tambe òf un un aktividat bo ke bai hunga peke bala òf vòlibòl òf kalke kos ta basta sèn bo tin ku paga pa luna ke mende muchanan no tin nada pasobra nuebe no ta kria nan yunan pa nan ta den kriminalidat. Pero nan ta kana ei fo, ku tin nada pa nan. Awor ku nos a tin humanina, humanitas tambe den nos barionan, esei ta un grupo di eh, hendenan ku la kere ku nan por hasi aktividatnan pa e, e, e hubentut. Nan a kue tur sèn gasta na otro kos, pero awor eh, den aprel ta kuminsá un otro grupo ku ta yama Sol, i esei ta mas um, komuniká na e mucha, e, e, e hóbennan um, ku, ke, ku ta, ta ku tin, ku tin e Ya ku ta por ku bai ku bai hinka nan kurpa den problema. Ku ku bai hinka Pasobra nan mi ta kurpa ko. Un ta Sí. un ta nan ta e problema. E problema ta ku tin nada pa nan. Sí, i i i i bo sa E, e racismo te ke tu bai ainda, no? Ku bo ta e stempel ku abo no por. Abo tan ten wenta bisa abo ku bo no por, bo ta bisa mañana ku kiske bera bo ke mende ku mi no por, awel mi por. Mi ta pensa otro kos. Sí, mi ta acorda bario da manera manera Afrikaanderwijk na a introduci e tempo e Javier e, e stadsmarinier ku un soort di interventieteam ku ta corporatie, gemeente, tur e, e instancia nee. Anto bra kas pa kas, anto kas pa kas nan ta drenta, wak hende ilegal, um, uh, pantan di droga, e kos a kore ku a saka hopi hende foi Rotterdam Ku e, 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 e problema di kriminalidat a bai baha hopi. Pero mi último pregunta pa bo, Nami, ta, ki bo ta kere e ròl di Kas di Kòrsou mester ta um, pa ku nos antianonan? Bo ta sinti ku e ròl mester muchu mas um, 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 uh, um, serka di nos hendenan òf bo ta bisa Kas di Kòrsou su ròl no mester ta um, sostener nos antianonan na Hulanda? Ki ta bo mening erover? Bon, pa mi bisa bo, Claramente ami no ta mira actualmente hopi cos cu ta sosode einan. Un tin un yu Corsou cu ta bisa mi, m'a cabe sali tras di Corsou y nan a yuda mi cu tal tal problema. Y cos ta hopi triste pasobra ta pesey tin un cas di Corsou. Nos e muchanan tambe cu ta cay den criminalidad laga nos ta serio. Ora nan ta cana e fondo nan tambe ke un un cos nechi pa nan bisti na nan curpa. Nan tambe ke tin un scol, un trabou cu nan por bisa mi ta orguyoso di dje. Mi ta kere ku no yu di mama òf tata ta ta bini Hulanda òf tin pensá den nan kabes ku m'a bin pa mi hasi kosnan kriminal, pero nan ta mira ku nan amigunan sí tin yei kos òf tur kos ku bo mira rònt di bo ta mas tantu mas kos tin ku bo ke, anto bo por yega na dje nan ta nan ta hinka nan kulpa den un situashon ku nan mes no ke, pero ku tin un guia, un kaminda ku nan por kore yega ku ta bisa nan mi ta habi mi man tuma bo, mi ta laga bo kore stasje, mi ta duna bo un sèn pa bo kuminsá kuné, mi ta duna bo un kurso pa bo hasi. Y esei nos tin cu haci mas tanto, laga nos yu Kòrsounan of nos Antianonan mira unda nan por tei, unda nan por ta. Awor aki, por ehempel, Zeevishandel ta buscando hopi chauffeur. Nan mester yuda bo cu e situacion. Tin cierto tin cierto scolnan cu ta busca gainan cu ke bira carpinté of metselaar of kiko cu ta. Nan mester yuda bo pa bo haña un sèn tur luna pa nan hinka bo den un fishi. Y tur e kosnan ei tin, pero hopi di nos hendenan no sa. Ta p'esei nan ta keda den un sírkulo di amigunan ku no ta yuda nan bai dilanti. Pasobra e kos ei ta duel bo, bo ke pa bo hendenan tambe bai dilanti y pa nan tambe mira un bida. Y ta único manera ku bo por kana ta dor di ami mi ta bai mi ta hasiendo via di Rotterdam pasobra esei ta e kaminda ku ami por kana no y e por kana si. Ma kasi Kòrsou tin ku hasi mas esfuerso pa nan tambe laga e pueblo sa ku nan t'ei pa yuda nan den sierto situashonnan aki. Pasobra bo ta tende bo no ta mira nan un kaminda ku bo no ta miembro di e e nieuwsblad tampoko bo no ta sa nada. Sí, sí. Want toevallig is un de luna aki nos no ni añele mes. Nieuwsblad, mm. mi eso te mi no añe, pero a mi que hacía un pregunta, na mi, na mi, un comentario, al vez un pregunta. Na diferente ocasión ma nota den nos conversación, mas que bia que na palabra ayuda a kai, significa bo ta mostra un persona ku ta kla pa ayuda, kla pa saca man pa duna sosten na nos hendenan. E koita masha bonito mes pa tendele y mi ta spera di corazón ku nos hendenan lo sostene bo. Otro siman ku Dios ke, asina i bo por ehersé e lokual ku ta bo deseo aki. Si dado kaso bo logra drenta próksimamente, ki ta e promé kos ku bo ta bisa, esaki ta e promé kos ku mi ta kue tene na man, mi ta refiriendo kinan pa Rotterdam, anto pone e proyekto aki kana i pasa den Rotterdam? Na manera mi ta bisa nos sigui mi sa e kanalnan ku por kana pa yuda nos hóbennan pa nan sali for di nan problemanan i e kaminda ku hendenan ku por yuda nan kesei pasobra manera mi ta bisa ya ta un meta ku mi a bin kuné semper no la ta pasobra mi ta den politik mi ta yudando hende tur hende konosé mi komo mantelzorger komo hende ku ta yuda hopi hendenan ku ta bini for di Kòrsou tambe mi ta mi ta yuda nan pa bai hospital of ku nan nan drecha nan bida ke mi no ta un kos ku ta dipiente mi a drenta den politik pa mi hasi esei mi tambe tin yu mi tambe ke mira nos muchanan mañana orguyoso ku nan tambe por bisa mi tin un trabou mi tin un ofishi mi ke mi ta biba un otro bida i esei ta e meta di mas grandi ku mi tin awor aki pa pa e komersiantenan tambe duna e muchanan e e e e forsa ku nan nan ta mustra ku nan ta duna nan e e e e kon ta bisa e respet i e chèns pa nan tambe yega kaminda nan ke ta pasobra Hulandes mi ke Hulanda ta birando mas dia pa dia nan ta birando mas grandi i nos mester di nos komunidat pa yuda pasobra mañan ku Dios ke yo no tiene yòn mas pa hasi trabou. Sigur sigur. Ami ta kere señora Mavis si ami tin ku bisa ku mi ta mi opinion personal algu ku mester kambia hopi lihe pa yuda hopi hende ta sistema di di hañament di kas awor aki na Hulanda. Ta un sistema ku nan a introdusí fe 2015 nan a bini ke pas en toewijzen pasobra promé ke esei bo tabata tin e sociale stelsel ku e vrije sector ku ta nifiká un hende ku un salario sero por haña kas vijf sero te na huurgrens. Nan a kambi'é anto por introdusí schijvennan ku esei a pone ku hendenan ku entrada bou tin rèk riba un kas barata, pero esei ta e grupo mas grandi. Ma e grupo a bin chòk, mara den tur e stelsel ku yu kasi nun daña kas lihe. Bo a komprendé? Ami ta kere e kosnan mester kambia hopi purá, asina e hendenan por haña muchu mas chèns. Pasobra wak, bo tin ku lubidá un kos, e korporasinan wòrdu en leven geroepen no pa hende pa ku kas karu, no pa traha e sektor, pa hende pober ku no por kumpra un kas. Anto nèt e grupo ei ta wòrdu strangulá. Mi ta kere einan nan ègt tin un trabou di hasi. Sigur, sigur, pero wak, e beleid ku nan ta tin den nan den nan proga den den gobierno tabata pa trese mas hende ku tin forsa pa karga e e lastonan di un kas nobo òf un kas kumprá pa nan trese mas tantu tipo di hende den Hulanda. Pero awor aki nan ta mira ku e kos no ta bai, ke meni Nan ta bezig awor aki pa cambia e sistema y dune un otro direccion en bes di locual nan tabata haci antes. Y mi, nos tin cu para riba dje como parlamentarionan pa nan sigui ke meta ey pa pa tin mas tanto cas pa e nos habitantenan paso es e cos e ta un problema hopi grandi. Y mi ta mira cu den Vreewijk tambe nan ta birando mas los pa mas consciente di e problema cu tin. Y gobierno tambe, nan ta haciendo nan best, co serio, pero bo ta mira e mesora, no? No, no, bo mira e mesora. Sigur, sigur. Ma camina di ta cu nan ta bezig un project, algo, paso, bo, ora bo ta den un camina, bo ta tene hopi, bo ta tene hopi mas tanto cu ora bo ta bo so ta haciendo un cos. Sí, correcto. Y hende nan cu bo ta con contacto cune tambe ta duna bo informacion, no? Sigur, sigur. Maybe sa nos gradicido tabata hunto cu nos awe nochi kinan den e programa aki awe. Nos ta sumamente contento di por a conversa cu bo y di curason nos ta spera cu nos yunan di tera sali cas den area di Rotterdam djaluna, djamars, djarason bay vota. Mi weta te hasta bon den area di Rotterdam e dianan ey. Ke men di bo ta sali trankil asina ki den dia, nan mi wak ku hende kinan pa nos busa nos hendenan. Kon e ta pa den e dianan ei, anto nan bai vota. Nan bai vota pasobra pas ora ku nos hendenan duna sosten na nos mes hendenan, votando ta asina so por trese kambio den den e tur lokual ku nos ta deseá. Bo por tin hopi bon intenshon, pero si nos no sali kas duna boso ku ta steek de nek uit, manera ku hulandesnan ta bisa, nos no ta keda kla tòg. Te wete ki djaluna ta solo, djamars ta solo, djarason ta solo. Djarason te hasta 17 graden ke men di den Rotterdam i banda. Ke men di djarason próksimo bo por te hasta laga e jas na kas, anto sali bai trankil asina aki, bai sostené nos hendenan den área di Rotterdam. Mavis, masha danki mes bo tabata huntu ku nos awe. I mi kere bisa hendenan ku ke konosé mi mion tambe ku nan por wak den temporada di pandemia mi a lanta un Facebook pagina e yama Hart voor Vreewijk. Tur luna mi ta kumpra un kurason seke e bakker. Mi tata tambe tabata panadero na montaña i e ku e Sigur, sigur, bon pan. Sí. Anto, Bon pan. ku e, ku e, e kurason ei mi ta duna un hende ku ta den bario ku ta hasiendo hopi bon trabou, no? Pa estimulá e otro hendenan tambe pa nan hasi mesun kos. Anto tambe mi ta, mi tin un grupo ku ta limpia kaya i esei tambe a pone ku tur otro hende tambe ta hasié. Dus mi ta spera ku dia numero diestres mi ta riba lista di CDA Gemeenteraad, anto numero diesdos pa Vreewijk. Vreewijk. Bo pone pagina Facebook pa hendenan por mir'el. Ke men di bosan like e pagina, volg e pagina, anto sigui tur lokual ta desaroyonan den e área di Vreewijk tambe. Danki na esfuersonan di señora Mavis. Mavis, danki, tot un bia. Hopi danki, baby. Sigui ke bon trabou, bo tene. Ja, danki. Danki, mi Ok, si. Ciao. Pasa bon. Danki, tot bon. Ja, mi ta contento nos por conversa con persona asina positivo. Sí, mi ta kere ta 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 un prerogativo di nos banda. Mi ta kere otro siman tin tin uh, tin uh, tin eleccion. Um, pa nos por waña pa kuminsamentu otro siman. E laatste pida dos pide na, ma mira señor Arnel bisa hoy ku tin un hende mas tambe. Mi ta kere ta bon. Sí, ta bon pa nos por tende di nan. Kiko nan ta pensa, kiko nan ta para p'e. Pasobra bo sa dikon, Javier, ku tur rèspèt, Rotterdam ta un área ku hopi uitdagingen, hopi, hopi, hopi mes. Bo sa anto a yega momento pa no e polítiko no so, manera mi a bisa hoy, pero nos tur ku tin un tiki konosementu ku ta seka di e kosnan, nos tur duna nos steentje pa yuda nos hendenan, no? Di ku ta mas importante p'esei. Esei ta sigur. I por sierto, djaluna tin e último programa di Jur tambe se konos aki nanan. E tambe tin Jorien Wuite ku ta di Tweede Kamer huntu kuné. Durante e programa djaluna ocho or di nochi ke men ta konsehá nos hendenan pa wak esaki paso sigur lo bin un programa sumamente interesante. Nos tin e diferente hendenan ku ku ta riba lista. Sonan por fabor sali kas otro siman bai vota. Pa loke ta trata awe nos ta keda te kinanan. Nos ta contento cu nos por a haci programa aki. Djadomingo proximo ami cu Angelo ta bek den e programa Analisando un documento. Analisando, cayente, cayente. Pla caba ya nos calmes. Cayente, ya mi mi maleta ta de cha caba, mi bay Dubai. Dubai bo ta bay. Ma mira tambe cu e bus. E bus di Armando Huerta di Festival di Tumba ta kla kaba pa pa subi kaminda próksimamente atrobe. Bo wak e? Pa pa transportá e prezunan, sí. Pa transportá e prezunan, sí. Ke bende keda pendiente djadumingu un programa sumamente interesante, sumamente kayente. Na mi penso ya ta sinti aki tambe. Ansei tin ku meet ku Abu Talib tambe djadumingu, djaluna o próksimamente. Ke menta kosnan interesante pa nos por papia riba dje. Tin un hende, no, no, mi ta laga esei pa otro hende, no. Lag'é numa. Sí, por favor. Feliz noche, hermano. Feliz noche, sí.